Okay, yung collection natin mga lods. Bato akit pamarsa. Red jasper, brown jasper, or red jasper, serpentine, brown, green jasper, nagkahalo siyang yellow tsaka dark na jasper mga lods. Tsaka dalawang serpentine, tsaka tatlong brown jasper. Kulob yan mga lods. Ang ganda. Ang ganda ng serpentine mga lods. Dalawang klase. Thank you for watching. Until next time, maraming salamat. God bless.